program tu. Aram kitai muka enggau aku dalam Lukas pasal ke-8. Luk. Tunggu. Okey, dalam jaku Tuhan Lukas pasal ke-8 ayat 22 ngagai ayat ke-25. Jadi tema jaku Tuhan tu lagi iya ke deka bai ku nya ba penusah ti nyadi tetap arap ke Tuhan Yesus bisi nyertai kitai. Amen. Bai masa pandemik, bai maya kitai masa kitai kering, kitai gerai, kitai gaga, kitai lantang, kitai tusah. Tuhan Yesus sigi semampai bisi enggau kitai. Okey, aku macha ke kitai dalam uh, Lukas pasal 8 ayat 22 hingga 25. Nyadi sekali iya nepan sebuah perau enggau semua sida murid iya. Lalu ku iya bejaku ngagai sida, Aram kitai ngelayang ke seberai danau tu. Sida lalu bekeja. Lebuh sida belayar, Jesus tinduk. Ribut uh, biau balai lalu mangka ke danau nya, lalu ai belabuh tama ngagai perau sida. Datai ke perau sida nyau tama nyau deka karam. Sida mansang ngagai iya lalu ngerak iya enggau panjung. Pengajar, pengajar, mati kitai tu. Iya lalu dani, lalu ngerara ribut enggau gelumbang. Ribut enggau gelumbang lalu badu, ngetu, ha, badu. Lalu semua utai teduh magang. Ku iya bejaku ngagai sida, Kini ke tunga pengarap kita. Sida takut sereta balat alit ati, lalu bejaku enggau pangan diri, Sapa meh orang tu? Datai ke iya bejaku ngagai ribut enggau ai lalu sida ngasika iya. Nyadi menyadi dalam Tuhan, ke tema jaku Tuhan ti deka bai tauka rambai jaku Tuhan ti deka dibai ku malam tu, iya nya ba penusah ti nyadi tetap arap ke Jesus bisi nyertai kitai. Nyadi lebuh bala murid Jesus uh, bersama enggau iya dalam perau menyadi, sida iya tu baka ke enda pechaya ke Yesus tu bisi enggau sida. Lalu sida iya tu tadi udah begulai enggau Yesus. Tang sida iya tadi uh, lebuh sida iya begulai enggau Yesus, sida iya mega bisi meda mujizat utai ti nyelai digaga Yesus ba mua sida iya orang sakit gerai, orang ke bajung bejalai, orang buta meda. Tang bedau ga ati sida tu tebuka neh. Nyelai-nyelai uh, kitai mensia menya. Nyelai dalam pelajar baka ke malam tu nya bisi tiga macam mensia bisi ngelingi kitai lah. Iya keterubah bisi orang nya tadi arap ke Allah Taala tauka Yesus enggau pengabis ati sida iya. Okey nya keterubah. Lalu kedua bisi orang nya tadi enda tentu arap ke Allah Taala enggau kuasa iya. Okey. Uh, dalam dalam jaku BM uh, tentang ketuhanan. Mereka tidak berapa percaya tentang ketuhanan ketuhanan Yesus. Okey, reti nya tadi sida tu menyadi kakang ati. Au. Lalu ketiga, bisi sekeda orang nya tadi sigi enda arap. Okey, ke Yesus tauka ke Allah Taala dalam pengidup sida iya. Nya mensia ti ngelingi kitai tiga macam mensia au ti ngelingi kitai dalam dunya tu. Nyelai menyadi dalam Tuhan kitai meda iya keterubah au keterubah. Iya keterubah ditu, bisi orang nya arap ke Allah Taala tauka Yesus Kristus enggau pengabis ati. Okay. Nah contoh iya, pengidup Moses tauka Musa, Moses. Moses mai orang Israel pansut ari menua Ejip. Okay, menua Ejip tauka menua Mesir. Uh, enggau pengarap Taja pan iya nya tadi enda nemu bekeni ke gaya menua Kanaan maya nya, tapi iya pansut ngagai menua Kanaan nya enggau pengarap. Okey. Lalu Allah Taala uh, mega nengah Moses melah ai tasik merah bebagi dua. Nya ti ngasuh orang Israel bejalai ba atas tanah tasik nya. Kitai meda ditu menyadi dalam Tuhan, enti kitai meda di belakang bala munsuh. Okay, di depan tasik. Lalu ka ke sida iya ke kanan ngai nyadi, ke kiba ngai nyadi, enggai enda pun sida iya nerencah tasik nya. Kitai meda ditu pengarap Moses. Au Moses arapka Tuhan. Iya nadai arap kitai bukai. Nya alai Moses lebuh Tuhan nanya iya nama utai ti bisi dalam nuan, pegai nuan. Aku bisi tungkat, ku iya. Nya alai enti nuan bisi tungkat, paluka tungkat nuan nya ba tasik nya. Lalu menyadi dalam Tuhan nama utai ti nyadi? Tasik lalu belah dua. Nah, kitai meda ditu pengarap Moses. Au. Moses. Ah, baka nya mega kitai menyadi dalam Tuhan. Kitai orang Kristian, kitai mesti bisi pengarap ke Tuhan di dalam pengidup kitai baka Moses. Lalu lain ke bukai menyadi kitai meda ditu iya nya pengidup Daniel. Daniel mega orang ti arap ke Tuhan, arap ke Allah Taala ti disembah iya. Enggau benar-benar taja pan mayuh penusah, mayuh penguji nyadi dalam pengidup Daniel ba maya iya nitihka Allah Taala menyadi mayuh utai ti nyadi. Kitai meda ditu au, iya enda makai dagin ti udah diberi tauka dienjuk ngagai petara Babilon. Iya tetap arapka Allah Taala meri pengering enggau pengerai ngagai iya menyadi. Lebuh iya dibandingka enggau orang ke bukai, nyadi Daniel iya tetap sigat, iya tetap kuat taja pan iya enda makai makai dagin-dagin ti diberi ngagai iya. Nama kebuah? Laban iya tetap arapka Tuhan siku aja dalam pengidup iya taja pan dalam penusah nyadi. Lalu kedua utai ti nyadi dalam iya enggau kaban iya menyadi. Lebuh raja menua Babilon meri perintah ngasuh nyembah siti patung ti besai menyadi au ba menua Babilon. Lalu kaban iya Sadrak, Mesak enggau Abednego lebuh orang nyepu trumpet lalu semua orang besugang ba patung besai nya. Lalu kaban Daniel iya tetap bediri teguh, bediri tegap. Nya alai sida iya menyadi laban sida iya enda nitihka atur, sida iya tadi enda nitihka perintah uhh utai ti diasuh orang lalu sida tu tadi ditangkap lalu dibuai tikau ngagai api menyadi. Kati sida iya tadi nikal dalam pengarap sida iya? Enda nikal. Taja pan mati nyadi dalam pengidup kami, ku sida madah, kami tetap arapka Allah Taala ti disembah kami. Lalu baka nya mega menyadi dalam Tuhan dalam pengidup kitai. Awakka kitai baka Musa tadi, Moses tadi. Taja pan menyadi kitai enda ulih lari ke kiba, ke kanan kitai, ke belakang kitai bisi munsuh, ba depan kitai bisi tasik, Menyadi, enti kitai pechayaka Tuhan dalam pengidup kitai, Tuhan deka ngerejaka mujizat melah tasik ba mua kitai. Amen. Lalu pia mega menyadi, dalam kitai nempuh COVID-19 tu, kitai baka ke nadai runding. Munyi ku kitai madah, makin kitai kuat agi besampi, makin majak agi COVID tu. Baka ke sehari tu, berapa ribu? 9,000 lebih. Kemari 8,000 lebih. Jadi menyadi dalam Tuhan, dalam Tuhan aja meh kitai. Kitai bepanggai, kitai belempai, kitai diau, manggaika pengidup kitai. Lalu awakka Tuhan nya meh ngereja mujizat. Laban ke belakang kitai sema jaku bisi munsuh. Ka kitai lari ke kanan ngai nyadi. Ka lari ke kiba ngai nyadi. Lari ke mua ngai nyadi. Tang ti kitai bisi tungkat Tuhan, Jaku Tuhan dalam pengidup kitai lebih agi pengarap. Nya mih iya awakka nyadi mujizat. Pia mega kitai meda Daniel ditu tadi, Sedrak, Mesak, Abednego sida ditikau ke dalam api. Kati sida iya angus? Enda, sida iya enda angus menyadi. Ha? Sida iya enda angus laban Tuhan nyertai sida iya. Pia mega dalam pandemik tu. Nya meh sampi kitai, awakka Tuhan merekatka menua kitai, merekatka bansa kitai Iban. Awakka kitai enda ninggalka Tuhan, enda lari ari mulia enggau kuasa pengerindu pengasih Tuhan dalam pengidup kitai. Tang awakka makin rat agi rapat agi kaul kitai enggau Tuhan dalam penusah tu. Ukai ngasuh kitai lari, ukai ngasuh kitai undur, ukai ngasuh kitai surut, tang ngasuh kitai kuat agi mansang dalam Tuhan. Lalu chunto ketiga ditu inya pengidup Josep tauka Yusuf. Taja pan iya ditulak sereta dipenyati ulih bala menyadi iya maya iya agi biak menyadi, tang taja pia Yusuf tauka Josep tu tetap arap ke Allah Taala sepemanjai semampai iya sepemanjai pengidup iya laban iya pechaya laban iya arap ke Allah Taala semampai nyertai pengidup iya datai ke pengujung. Okey. Datai ke pengujung pengidup iya kitai meda Joseph dilantik nyadi prime minister tauka nyadi governor menua Mesir. Ti kitai meda dalam Pemungkal bagi ke 41 ayat 41. Okey, dalam penderitaan, dalam kesusahan, dalam keperitan dalam jaku Melayu, dalam penusah, dalam pemerinsa, dalam penguji ti nyadi, sigi Tuhan nyeniaka mujizat nyadi dalam pengidup kitai. Ya Pastor Joshua, seduai hari nya kan udah kena nama nya di kuarantin orang. Berapa hari hari nya Pastor? Di rumah ditu 5 hari, di Miri din 9. 9 hari, 14 hari. Okay. Mujizat Tuhan. Taja pen bisi penguji nyadi dalam pengidup seduai dia, Tuhan tetap meri pengering pengerai kan. Jadi pia mega kitai pechaya Tuhan deka ngerai ke kitai bukai menua kitai, bangsa kitai. Laban Tuhan enggai ngela kitai ke kediri dalam penusah kitai, neju kitai kediri. Nya alai menyadi, kitai meda dalam Pemungkal bagi 37 ayat 28 iya madah, Lebuh bala orang dagang ari menua Midian mansa, bala menyadi Josep narit Josep pansut ari telaga. Tu udah dibuai sida iya tu, udah dibuai, ditulak sida iya ngagai telaga. Lalu nyual iya ngagai orang Ismail nya, rega iya 20 singkap perak. Orang bansa Ismail nya lalu mai iya ngagai menua Ejip. Penyai menyadi Josep berani sida tu tadi ke menyati iya lalu dijual dibai orang ngagai menua Ejip. Okay, lalu nangkan ke nya kita meda ba ayat ba 37 ayat ke 36. Jadi ba urung maya nya di menua Ejip orang Midian nya lalu nyual Josep ya ngagai Potiphar. Siku pemesai raja, iya nyadi kepala ke bala sedadu ke nyaga istana nya, istana raja. Nyadi menyadi udah orang Midian tu tadi meli iya, udah nya orang Midian tu tadi nyual iya ngagai Potifar. Nyadi laban pengelurus iya, pengelurus ati iya, pengelurus runding iya, pengelurus pengidup iya, lalu pengujung iya diangkatka nyadi kepala sedadu ba istana raja. Jadi tu mega kitai meda mujizat demi mujizat nyadi dalam pengidup okay orang ti arapka Tuhan. Nya alai nya orang ti arapka Tuhan au, orang ti arapka Tuhan. Sigi Tuhan nyertai, sigi Tuhan nyerta kitai. Lalu pia mega menyadi dalam Tuhan maya pandemik tu. Aku arapka Okay, sampi kitai Tuhan tetap nyertai kitai orang Kristian taja pan kadang kitai kena penusah, kena penguji. Ukai reti nya Tuhan enda nyertai kitai. Laban Tuhan nadai kala madah, Oh enti kita arap ka aku, kita nadai kena penyakit, kita nadai kena penguji, kita enda nemu mati. Nadai Tuhan madah munyi nya kan? Tapi utai ti dipadah Tuhan, Aku tetap nyertai kita datai ngagai pengujung dunya. Penguji enda bisi nyadi, tapi kitai pechaya Tuhan bisi nyertai kitai. Kai nya orang ke terubah, aku arap ke kitai menyadi baka orang ke terubah tu baka Moses, baka Daniel, baka Yusuf, kai Joseph, baka orang bukai mega. Awakka mujizat demi mujizat terjadi dalam menua, dalam bangsa kitai. Lalu kedua, iya nya sekeda orang enda tentu arap tauka kakang ati pasal kuasa Tuhan Yesus. Arap sida tu tapi enda entu. Kristian dek, eh Kristian kami tu aki ini kami suba dah Kristian. Sida madah. Eh, aku tu dibaptis. Bup Kudus nya berapa kali bacha ku jaku. Tapi enti ditanya dia pasal tu nya jadi menyadi orang tu tadi agi kakang ati ya, kakang ati enda entu arap. Okey. Nya alai kitai meda menyadi nama ti nyadi ba orang tu, orang ti enda tentu arap tu. Okey. Orang tu menyadi madah ke diri orang Kristian tang enda tentu arap ke Allah Taala tauka Yesus enggau pengabis ati tauka enggau sepenuh pengidup sedaya. Iya ngembuan pengarap semadi nadai. Nya ke jaku laut achuh tak achuh. Okey, agi arap ke Petara lama aki ini. Agi arap ke sakang sereta agi arap ke pengering diri empu. Okey, baka pengaya pengeraja di dunya tu. Jadi tu orang tu iya bedau tentu arap ke Tuhan dalam pengidup iya. Nah, sebaka ti nyadi ba murid Yesus, kadang-kadang au baka ke enda arap ke Allah Taala tauka ke Yesus. Kadang-kadang sida heran meda pengawa nyelai ti digaga Tuhan Yesus taja pan sida udah bekali-kali tauka berapa kali udah meda mujizat nyadi. Kitai meda ditu tadi au, nama ti ti nyadi ba maya sida ke nepan perau tauka ke kapal layar tu tadi. Okey, kitai meda ba ayat 25 tadi au. Ku Yesus bejaku ngagai sida iya, Kini ke tunga pengarap kita? Sida takut sereta balat alit ati. Lalu bejaku enggau pangan diri, Sapa meh orang tu datai ke iya bejaku enggau ribut enggau ai, lalu sida ngasika iya? Nah, kitai meda ditu au, bala murid iya, okay, bejalai nguya kulu kili, okay, bejalai nguya meda mujizat. Tetapi agi ga sida iya kakang ati. Ngalai Yesus baka ke nganu sida iya, Kini ke tunga pengarap kita. Nyadi menyadi dalam Tuhan aku arap ke kitai semua au kitai ke bisi ke di luar din kitai ke bisi enggau dalam program tu aku arap ke kitai menyadi tetap arap ke Yesus dalam pengidup kitai. Nama pun utai nyadi dalam pengidup kitai, kitai tetap bepanggai, kitai tetap arap ke iya dalam pengidup kitai menyadi. Amen. Awakka kitai baka Moses, baka Daniel, baka Yusuf. Lalu Tuhan deka ngereja mujizat. Lalu maya Tuhan Yesus bejalai ba atas ai, tauka nama nya muru antu tauka roh jai, merintah ribut biau balai tauka ribut kudi, bala nembiak iya heran tauka temati ati meda utai ti nyelai nyadi. Enti kitai meda okay, sebedau tu tauka selepas tu kitai meda utai ti nyadi datai maya Yesus bejalai atas ai dikumbai sida iya antu. Okay. Lalu sida tadi baka ke nadai pengarap agi kakang ati. Tang menyadi ari utai ti nyadi nya sida iya makin arap, makin arap, makin arap dalam pengidup sida iya. Pia mega kitai au. Ku arap ke kitai menyadi dalam Tuhan kitai semakin hari semakin kitai arap ke Tuhan dalam pengidup kitai. Anang nikal, anang nyurut ke diri dalam pengarap kitai. Rugi kitai. Kitai udah nama nya dalam lumba pengarap kitai. Kitai mesti ka datai ke ujung nyadi. Okay? Lalu nangkan ke nya menyadi sebaka bala nya sebaka Rasul Petrus ti nyangkal Tuhan Yesus ketiga tiga kali iya nyangkal. Sebedau manuk mengkukuk, engkukuk taja pan udah begulai enggau Tuhan Yesus. Okay? Agi kakang ati. Ku arap ke kitai enda kakang ati, arap ke Tuhan dalam pengidup kitai. Lalu ketiga, menyadi sekeda orang langsung enda arap ke Yesus tauka enda arap ke Allah Taala. Nah, tu engka iya mungkin bedau arap tauka iya sigi enda arap. Idup dalam dunya tu mati iya nadai arap ke Tuhan. Jadi kitai besampilah arap ke bansa kitai okey seraya pulai ngagai Tuhan arap ke Tuhan dalam pengidup seraya sebedau ninggal ke dunya tu. Okey. Ya sida tu sigi enda arap ke Tuhan tauka bedau arap amat-amat ke Yesus tauka Allah Taala dalam pengidup seraya. Okay, nyadi Tuhan tauka nyadi penyelamat dunya. Nah, menyadi dalam Tuhan, tu mega utai ti nyadi enggau murid Yesus ba cerita nya tadi. Okay. Sida iya lebih agi. Meda ngagai penanggul ti nyadi ngelingi sida iya. Ti enda disedar ke sida iya, Tuhan Yesus bisi enggau sida iya dalam perau. Nyadi menyadi dalam Tuhan, orang ti begitu, okay, orang ti sekeda tadi arap ke Tuhan, sekeda enda arap ke Tuhan lebuh penguji nyadi, sida iya tu tadi enda nyalah-nyalah baka bala murid Tuhan Yesus tu tadi. Nemu sida iya tadi Yesus diau enggau sida iya, begulai enggau sida iya dalam kapal nya tadi. Tang lebuh dalam penusah nyadi, baru sida iya teringat ke Tuhan. Kadang-kadang baka nya kitai menyadi. Okay, udah habis utai bukai digiga mensia. Ngiga manang, ngiga beliau, ngiga tu lah, ngiga nya. Nya pengujung iya baru ngiga Jesus. Puji Tuhan ga. Au bisi orang nya tadi udah nyo abis ngelingi dunya. Okay. Ngiga dukun, ngiga beliau, ngiga mana. Tang udah nya tadi pulai ngagai Yesus. Puji Tuhan. Tuhan Yesus ngerai ke iya. Okay. Lalu ngujung ke iya tadi arap ke Tuhan. Baka sida murid tu, ke lebuh kena penguji nyadi, sida iya tadi lalu nyerauh. Mati kitai Yesus ku sida iya, mati kitai pengajar, mati kitai. Eh baru sida iya ingat ke pengajar. Yang heran ditu menyadi, utai ke nyelai ditu, baka ni ga ko Tuhan Yesus tu tadi, taja pan kapal sida iya nyau ka karam masuk ai, Yesus tetap jenak tinduk nya. Bisi kitai berati ke nya? Nah, tu mega ulih siti tema. Okay. Dalam Jesus kitai diau damai tauka kitai diau senang. Siti khotbah ke nya. Laban maya bisi Tuhan Yesus, kitai meda menyadi walaupun orang ke kitai ti arap ke Tuhan tu tadi tusah, tang dalam penusah ti nyadi, Yesus tetap tenang. Ya, Yesus tetap tenang. Tinduk, jenak, ulih ngerak. Menyadi. Nah, nya meh au lebuh kitai besama enggau Tuhan. Awakka dalam maya pandemik tu, maya kitai ka ngintu gawai tu, taja pan kitai enda ulih begulai, taja pan kitai enda ulih pulai ke rumah, taja pan kitai enda ulih rami baka selama baka biasa sebedau covid tu menyadi. Kitai tetap arapka Tuhan kitai. Arapka Tuhan kitai bekuasa. Iya ti meri kedamaian, ke meri ketenangan, meri kitai pengelantang, meri kitai pemaik, meri kitai pengelikun, meri kitai pengering, meri kitai pengerai menyadi. Amen. Dalam pengidup kitai. Anang kitai ninggalka Tuhan Yesus ke tang giga meh iya dalam pengidup kitai. Lalu tu aplikasi ke pengidup kitai ari cherita nya tadi menyadi aplikasi. Arap ke ari jaku Tuhan okay, ti udah didinga kitai tadi tu ulih negap ke pengarap kitai tauka ngering ke pengarap genap iku kitai ba sebarang endur kitai diau terus mansang dalam Yesus Kristus enda bekinsit sereta enda surut dalam pengarap kitai. Ukai maksud iya enda ulih maju ke depan tau, kitai sigi mansang ke depan. Tang kitai anang bekinsit ke belakang. Anang surut. Okay? Tang awakka munyi ko lagu menyadi kitai Pastor Lee, mansang terus dalam Tuhan. Mansang terus kitai dalam Tuhan. Mansang terus kitai dalam Tuhan. Okay? Kitai ukai surut, tang kitai mansang. Okay? Tetap arap ke Tuhan Yesus enggau sepenuh iya. Enggau pengabis ati kitai bahawa Iya bisi enggau kitai. Okay, taja pan dalam penanggul tauka dalam penusah ti benung nyadi maya pandemik COVID-19 tu, kitai tetap pechaya Yesus bisi enggau kitai. Ingat ke jaku Tuhan tu menyadi au. Bisi tiga au. Ingat ke jaku Tuhan tu. Iya keterubah, Yesus nya Allah Taala kitai ti Immanuel. Iya semampai bisi enggau kitai datai ke pengujung dunya tauka iya bisi enggau kitai belama-lama iya. Iya Immanuel. Okay, dalam Matthew 1 ayat 23, siku dara bungas deka betubuh bisi lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu iya deka dikumbai Immanuel, reti nya Allah Taala enggau kitai. Nyelai menyadi dalam Tuhan maya COVID-19 tu. Maya gawai PKP tu menyadi. Au, gawai PKP. Okay. Kita nak ulih mindah, kita nak ulih ngabang munyi ko SOP ti udah digaga pemerintah kitai. Sida madah begawai enggau diri sebilik aja. Enda ulih pansut ke ruai, enda ulih ngabang tang kitai diau ba dalam bilik diri empu aja pia ku sida iya madah. Nya alai nya alai au kitai ngaga ke gawai tu gawai PKP. Eh gawai enda ulih pansut, enda ulih ngabang. Dia ku arap ke kitai menyadi nya mih maya kitai bekurung enggau pangan diri, enggau diri sebilik besampi Kai minta berkat Allah Taala dituangka, dicurahka dalam ruang bilik kitai. Engka tu mih maya iya tadi Tuhan nang ngasuh kitai segau-segau. Kai baka ngelama tu, oh bisi orang nya tadi kitai sebilik, uh, bisi nya tadi di rumah, di ruang bilik, bisi sekeda tadi nyau ngabang ke bukai, ngirup mabuk tauka ngaga pengawa bukai di luar din. Tang taun tu gawai kitai, kitai gawai diau enggau diri sebilik. Nya meh maya kitai besampi besama-sama, muji Tuhan besama-sama, macha jaku Tuhan besama-sama. Amen menyadi. Amin. Anak ngasuh gawai kitai tu tadi ngenusah kitai, ngenusah ati kitai. Tang nya siti rencana Tuhan ngasuh kitai beserakup enggau diri sebilik, besampi besama-sama. Bacha jaku Tuhan bersama-sama. Okey? Jadi ingat Tuhan kita nya Emmanuel, iya bisi enggau kitai. Okey? Lalu kedua, Tuhan Yesus tauka Allah Taala besertai enggau kitai datai ngagai pengujung dunya. Amen. Ukai semina Emmanuel. Iya deka enggau kitai datai ngagai pengujung dunya. Dalam Matthew 28 ayat 20b, ya. Lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita. Lalu ingat, Aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Nyadi menyadi dalam Tuhan, Yesus nya Alfa enggau Omega. Yesus nya pun enggau pengujung. Yesus nya iya bisi nyertai kitai ari pun datai ke Belama-lama iya. Nyadi menyadi dalam Tuhan. Nya meh utai ti ngasuh kitai lantang. Nya meh utai ti ngasuh kitai enda irau. Nya meh utai ti ngasuh kitai enda takut. Nama kebuah? Laban Tuhan Yesus kitai bisi nyertai kitai datai ngagai pengujung dunya. Amen. Taja pan dalam penusah pandemik tu menyadi. Ingat, Tuhan bisi enggau kitai datai ngagai pengujung dunya. Haleluya. Lalu ketiga, ari aplikasi jaku Tuhan ti didinga kita tadi, anang tusah ati sereta irau. Tang tetap arap ka Allah Taala lalu arap mega ka aku pia ku Yesus madah. Dalam John 14 ayat 1, anang tusah ati, arap ka Allah Taala lalu arap mega ke aku. Taja pan kitai enda ulih pulai gawai menyadi, taja pan kitai enda ulih ngintu gawai, rami, ngabang, okay, tang kitai tetap anang irau, anang takut, anang tusah. Tang awakka kitai semampai gaga, semampai rindu dalam Tuhan. Laban Tuhan nya Immanuel, laban Tuhan nya nyertai kitai ngagai ke ujung dunya. Lalu yang keempat ke penudi sekali. Au. Allah Taala ia merti, Allah Taala ia peduli. Okay. Allah peduli, Allah mengerti. Okay. Setiap persoalan, setiap penguji nyadi dalam penghidup kita. Allah Ta'ala merti, Allah Ta'ala peduli ke utai ti nyadi dalam penghidup kita. Kalau yang madah jadi, okay. Indah buak kita ditemu ya, ditesak ya magang. Okay, nama agi penghidup kita. Kita itu adalah mata Tuhan. Okay. Siapakah aku ini Tuhan? Jadi biji matamu. Kan nya jaku Tuhan madah. Okey kitai tu leka igi mata iya. Iya sigi enggai ngasuh kitai tusah. Iya mereti, iya peduli. Nya alai dalam pandemik tu menyadi munyi ku aku madah anang ninggalka Tuhan. Anang ngelari kediri ari Tuhan. Anang muai pengasih Tuhan dalam pengidup kitai. Tang awakka kitai nya tadi semampai ngasi, semampai nangi, semampai rindu ke Tuhan dalam pengidup kitai. Nama pun penguji nyadi dalam pengidup kitai, kitai tetap rindu ke Tuhan. Nah, dalam Roma pasal 8 ayat 26 ngagai 27. Baka nya meh chara Roh Kudus nulung kitai lebuh kitai lemi. Kitai enda nemu chara kitai patut besampi tang Roh Kudus minta ngagai Allah Taala ngarika kitai ngena okay, ngena demuh ti enda ulih ditelah. Lalu Allah Taala ke mansik ati kitai nemu runding Roh Kudus. Laban Roh Allah Taala tauka Roh Kudus minta ngarika nembiak Tuhan nitihka peneka Allah Taala. Nah, menyadi dalam Tuhan. Empa pemerti Tuhan itu. Pemerti ati iya. Okey, empa peduli Tuhan itu. Ti kita nak nemu besampi, ko jaku Tuhan itu madah, Roh Kudus ngari ke kita besampi. Nyaup kita besampi, nulung kita besampi. Nya alai menyadi dalam gawai tu, okay, dalam pandemik tu, ku arap ke kitai terus besampi ngagai Tuhan. Taja pan kitai madah, oh, taja pan kitai besampi agi gutai tu nyadi ku kitai. Anang kitai, anang jerak besampi, anang ngetu besampi, anang badu besampi. Tang awak ke kitai semampai besampi belama-lama datai ke mujizat nyadi. Amen. Okay, dalam Mark pasal 6 ayat 39 hingga 44. Kitai meda Yesus, iya peduli ke nembiak iya. Iya peduli peduli ke orang ti eh, ninga ke jaku iya. Iya peduli ke orang ti arap ke iya, nitih ke iya, betuai ke iya. Datai ke iya meri menyadi makai 5000 iku orang. Okay, lebuh sida begumpul, sebenarnya bala murid iya tadi ngasuh sida tu pulai ke rumah. Awak ke lebuh sida udah makai baru sida pulai baru. Pia ku sida iya. Laban nak nemu bekeni deh. Nak nemu bekeni deka meri orang nya tadi. Lelaki aja 5000 iku. Bayangkan. Ti diatu menyadi orang indu ke mayuh agi orang ari orang laki datai ke gereja sembiang kan. Reti nya tadi menyadi ukai 5000, lebih ari 10,000 nya tadi. Tang menyadi dalam Tuhan bisi berapa iku ikan, lima iku ikan, tiga iti ruti menyadi. Utai nya disampi ke Tuhan Yesus, eh, tiga kedua, disampi ke Tuhan Yesus berkat nyadi. Mujizat nyadi. Yang lain bukannya mega menyadi dalam Tuhan. Okey. Kita ti arap ke Tuhan, Okay, dalam pandemik tu, dalam penusah ti nyadi dalam pengidup kitai, dalam peribadi kitai, dalam menua kitai, dalam bansa kitai, siti utai ti dipinta Tuhan nya tadi kitai tetap arap ke iya. Tetap pechaya Yesus bisi enggau kitai. Engka dalam pengidup kitai menyadi Yesus nya agi tinduk, gerak iya. Puji Tuhan ti kitai nemu Yesus nya enda tinduk. Munyi ke dalam Mazmur 121. Okay. 121 Allah Taala kitai enda ngantuk, Allah Taala kitai enda tinduk, nya Tuhan kitai. Jadi menyadi dalam Tuhan anang kitai ngetu besampi au taja pan kitai madah oh enda ulih disampi pia ku jaku COVID tu mega disampi mega ka agi. Enda. Anang alah kitai laban penguji. Anang alah kitai laban Sitan. Tang awakka kitai tetap kuat agi besampi. Kitai bersatu. Kitai begempung besampi menyadi dalam Tuhan. Amen. Nama-nama pun gerup gaga kitai. Gerup seruran besampi, gerup tu lah, gerup nya lah. Aku arap ke kitai enda leju, enda badu besampi. Tang awak ke penguji ti nyadi tu, kitai tetap besatu ati besampi ngagai Tuhan sampai mujizat nyadi. Alai menyadi dalam Tuhan ke penutup iya. Arap ke ari jaku Tuhan tu kitai ulih kita ulih mansang. Tauka kitai ulih diperansang. Au, semua kitai raban Kristian enda milih ba dini endur kitai diau. Arap ke semua kitai bela sedar Allah Taala tauka Tuhan Yesus semampai bisi enggau kitai. Bai maya kitai senang, bai maya kitai tusah. Baka utai ti nyadi ba murid iya menyadi. Iya lebuh sida nepan kapal layar tauka perau nya menyadi, sida iya nyau ka karam, baru sida sedar Tuhan Yesus bisi enggau sida iya. Nya alai menyadi dalam Tuhan aku arap kitai ke bansa awakka kitai tetap kuat dalam Tuhan nama pun utai nyadi dalam pengidup kitai. Arap ke iya semampai bisi enggau kitai diatu datai ke belama iya. Amen. Apai di surga, terima kasih Tuhan puji nama Nuan ke jaku Nuan ti didinga kami baka ke malam tu. Awakka Tuhan kami sedar ke Nuan bisi enggau kami belama-lama iya. Nuan Immanuel. Nuan deka enggau kami datai ngagai pengujung dunya. Lalu Nuan peduli, Nuan mereti ke utai ti nyadi dalam pengidup kami. Nya alai Tuhan, Nuan ngambu kami tu nyadika biji mata Nuan. Nya alai Tuhan, ku besampi awakka Nuan terus nyertai dalam pengidup kami taja pan dalam pandemik tu Tuhan. Lebih agi maya gawai tu Apai Allah Taala awakka Nuan nuangka berkat Nuan belimpah dalam pengidup semua raban Kristian tiap-tiap ruang bilik ba dini-dini endur kami Tuhan. Nuan nuangka berkat Nuan belimpah ruah dalam pengidup kami. Lalu iya pia mega Tuhan turun ke pengering, turun ke pengerai nuan nyadi dalam pengidup kami. Lalu minta nuan ngayung, nudung, ngelindung, mungkus kami ngena darah nuan ari semua penyakit COVID tu Tuhan dalam nama Yesus. Tauka penyakit-penyakit bukai, penyakit ke udah lama, penyakit iya ke baru Tuhan. Minta kuasa darah nuan mungkus kami diatu belama iya. Berkat ke menua kami, berkat ke bansa kami.